Hei pawb, gobeithio bod chi gyd yn iawn a chroeso yn ôl i sianel YouTube Label 10. Gobeithio gadwch chi ddolig, bendigedig a blwyddyn newydd dda. Fel ydych chi'n gweld, mae fideo heddiw yma i gyd i wneud am gofal croen. Felly dwi'n mynd i ddangos i chi ambell eitem sydd wedi helpu fi ar fy nhaith i gyda fy nghroen. Byswn i yn deud celwydd os fyswn i ddim wedi diodde hefo fy nghroen. Fel person yn yn arddegau, hyd at heddiw, dwi'n meddwl bod pawb yn cael trafferth, felly ydych chi ddim ar ben eich hun. Dwi am ddangos i chi heddiw yma be ydy fy rwtîn croen i yn ystod y bore. Felly, na i gychwyn efo'r cam cyntaf. Yn amlwg, tydw i ddim yn arbenigraig o bellfor, ond dyma sy'n gweithio i fi a swn i wrth y modd yn rhannu fo hefo chi adre. Felly, y cam cyntaf bob tro ydy golchi'r gwyneb, efo rhyw fath o face wash. Yn ddiweddar nes i ffeindio hwn, sef yr Nivea Rose Care Micellar Water Face Wash with Organic Rose Water. Dwi'n meddwl y rheswm dwi wrth y modd efo hwn ydy bod o mor adfwyn ar groen. Mae o'n gael gwared o golir, baw a golew, ac hefyd does na ddim alcohol yn hwn, felly dydy o ddim yn sychu'r croen allan. Ond dwi wedi ffeindio na hwn sy'n gweithio i fi. I gyd-fynd hefo'r face wash, mae hwn yn gam dwi wedi defnyddio ers blynyddoedd, sef defnyddio muslin cloth, a mae hwn yn bendant wedi newid y gêm i fi. Mae hein yn wych ar gyfer exfoliatio croen sydd wedi marw, croen sych, ac hefyd maen nhw'n gadael golwg really fresh ar y croen. Mae rhain hefyd yn berffaith ar gyfer croen ifanc a chroen sensitif, felly os ydych chi'n argymell rhywbeth i chi, prynwch un o hein. Y cam nesaf ydy defnyddio toner. Mae hwn yn dod o'r archfarchnad Aldi. Mae gennyn nhw range, colir a gofal croen arbennig a fyswn i'n argymell unrhyw un ohonych chi i fynd ati a trio hein. Mae gen hwn hefyd rose water ynddo fo, ac mae rose water yn andros o dda i groen sydd efallai reit irritated, ac mae'n andros o adfwyn ar groen sensitif. Mae defnyddio toner yn gam andros o pwysig oherwydd mae o yn cau y pores ac yn tynhau'r croen, sydd wedyn yn atal unrhyw faw i fynd fewn i'r croen. Rwan, y cam nesaf ydy moisturiser. Mae hwn jyst fel diod o ddŵr i'r croen ac yn gam andros o pwysig. So hwn ydy The Ordinary Natural Moisturising Cream. Mae o yn wych, dwi wedi defnyddio fo bob dydd a fyswn i yn argymell hwn i unrhyw un. A dydy hwn ddim yn rhy drwchus a mae o'n berffaith ar gyfer croen sensitif. Ac os dwi'n bod yn gwbl onest efo chi, dyna ydy fy rwtîn boreoli. Mae o'n rili syml, yn rili hawdd, ond mae o'n gweithio i fi. Yn y nos, fyswn i'n gwneud rhywbeth tebyg i face mask, fyswn i'n rhoi fymryn fwy o olew ar y croen, ond yn y boreau, mae o jyst yn rhoi sylfaen rili glân cyn dechrau'r dydd. Rwan, gan bod hi'n flwyddyn newydd, dwi wedi wneud addurniadau flwyddyn newydd wrth gwrs, ac o ran gofal croen, swn i'n deud y peth gorau i wneud ydy yfed dŵr. Llwyth a llwyth o ddŵr. Mae o mor dda i'r croen, mae o'n dda i'r corff yn gyffredinol, felly dyna ydy fy adduned blwyddyn newydd i. A dyna ni, diwedd y fideo gofal croen. Dwi wir yn gobeithio bod chi wedi mwynhau a wedi pigo ambell tip i fyny ar hyd y ffordd. Os ydych chi wedi mwynhau, cofiwch hoffi'r fideo a thanysgrifio i'r sianel. Na i weld chi gyd yn y fideo nesaf, ond tan hynny, tara!